Даьй гӀалаш, сий дола мохк. Укх шоай мехка хьаьно къа а хьегаш, сий лохлургдолчоа лоралуш, хало, харцо кӀалъюташ, дунен марзонех Ӏеха ца луш, къаман яхь лораеш хьабаьхкаб вай даьй-ноаной. Цу мугӀарера ба Хамхой Ахьмад-Юсупеи Райхьантеи. Вай гӀалгӀай хана шозза оалаш хиннай из. Тхьовра 30-м году хана Товжнихи Шолхайнеи юкъе я из лаьтта, Шолжа ӀодоагӀаш, Сунжа долаш, Сунжа, Шолжа ма дий из. ТӀаккха цу хайште йолаяь юрт гӀалгӀашта. ДукхагӀа хиннараш вай лоамарах арабоала бола гӀалгӀай хиннаб, тӀаккха Алкам, Мужеша, Галашка даьха нах хиннаб. Царна лаьтта дийкъа цига Ӏайбаь юрт, Шозза оалаш хиннад цунах. ТӀаккха хӀираш Камгарон оал цунах, а вай Шозза оалаш хиннад. Цу Шозза дикагӀа тхо Ӏодугача хана, со бе Ӏодугача хана. ТӀаккха со тайпан Хамхо ва, Хамхой Мусбе Ахьмада воӀ ва, со хьона Юсупе цӀи йолаш ва. ТӀаккха тхо Ӏодугача хана, цхьа пхи-ши даьна долаш хила мегаш хиннад тхо шиъ. ТӀаккха шолла даь ма дий тхо шиъ, сои Райхьанти. Ӏодугача хана Акмолински областе кхаьчад тхо. Цу хана да-нана хиннаб тха дийна. Да хьона, сона дагадоагӀа, 6 ноября 44-м году веннав тха да. Дала гешт. ТӀаккха нана хьона цул пхи бутт пережить даьд, 45-м году, феврале месяце енай. Цу хана денз царна тхо диъ дар. Шин веший цӀерагӀа тӀадисад тхо. Тхо шиннел хьона диъ шу йоаккха я тха йиша цаӀ. ТӀаккха цхьаькха воша ва тха, тхол шиннел хьона ши шу воккха волаш. И тхо шиъ диъ дар дисад тхо цу хана. Даьа-м хӀама хьакийчъе кхы цӀагӀа саг хиннавац тха, йиша зӀамига веза цу хана, дукха хӀама хьакийчъе. ТӀаккха цу шин воша, шиъ воша, вай цӀагӀара Ӏодугача хана, уж шиъ хӀанз тахан по нынешним временам Подольскера биржа аргда цар, цу хана 19 шу даьнна хиннав шоллагӀа волаш, воккхагӀа 17 шу даьнна хиннав, 3 шу хиннад царна юкъе разница. Эх, цу шиннел леладаьд тхо. Хамхой Юсупеи Райхьантеи баьб 1938-ча шера Шолжисте яхача юрта. Шолла баьб уж, 5 шу даьнна зӀамига бераш хиннад уж, вайнаьха халкъ мехках даьккхача хана. Боккхий нах баьхка-баьхка, детдоме тхо дӀадийя, шийла хьатӀайоагӀаш латт, нана тха енначул тӀехьагӀа деза. Баьхка-баьхка, хьона бераш массаза шийла де дойда дойда. Аьлча, тха воккхагӀа воша аьнна дагадоагӀа сона. Я помню, как сегодня, память дика йолаш хиннав со, масилча хана хетаргахьа. ТӀаккха виъ воккха саг вар хьачувенар. Эх, боккха дегӀ ма дий, гӀалгӀай ба уж, хьачубаьхка, хьона, кӀаьнк аьлар тха воккхагӀча вешийга. Е бераш хьона ца дезаш хилча мича ва хьо, аьлар. Е бераш шийла де, моцал де дойда воалл хьо. Шийла де, моцал де дойда воалл хьо. Бераш Ӏаьржа дӀаде, аьлар. ТӀаккха тха воша лоама кӀевенна дагавоагӀа сона. Новкъа долаш. Цу хана кхетаденнад аз цунах, сенна да, цхьан беца. Цу могаш хана вага дена ваьнна хилар со, но потом я кӀезига воккха хилча, я понял, со илла вац хинна. ТӀаккха лургдац, аьлар, тха бераш. Тха бераш тховса ха де. Дойца хьан дулда тхо, ер баьхача хьан баьхда тхо. Ай, дӀавала из воша ваьнна, царна юкъе, цу вийнарна юкъе воккха а волаш, ер ший главный дохана пускать деш саг вар из, аз кхетадеш. ДӀавала, аьлар, тӀем да ца дувцаш хьа яхар, тхо хозахета даьхка дац, аьлар, бераш моцал де, шийла ца дайта даьхкад тхо. Цул тӀехьагӀа со дегаш бе валац, аьлар тха воша. Шо доккхий нах да, со воша хьаждаьхка. Шоца сов дар ала магац сона, аьлар. Цигара тӀехьа тха ши йиши, ши воши да уж, аьлар. Тхох шиннех цаӀ дийна волча хана, вай детдом гӀоргдац, аьлар. Тхо шиннех цаӀ дийна волча хана, уж мецвешал, мецвала хургдац, сийдала хургбац. Ай, тайна даьтта ваьлла, даккха хабар тайна даьтта ваьлла, хьо ший кӀаьнк ва аьле, наха лелаве веза. Со наха лелаве вац аьле. Со сай нанас ваь, сай даьна ваь воӀ ва аьле, со наха лелаве вац. Иштта я его, дословно говорю, его къамаьл, цун къамаьл да. Тха да мехка веза, уж дукха везаш. Наха геттара дукха везаш, наха хӀама хоаттагӀа саг хиннав аьле, тха да. Ахьмад дезал хинна детдоме дӀабахар, царех гӀаш кхоаб аьле. Царех гӀаш кхоабац аьле, детдоме кхоабац аьле. Царна юкъе цхьаькха Ӏохайна ваца хьалгӀаттаваь. ХьатӀавена, тха воша марха велле, эгӀаз ма ва аьле, хьо эгӀаз вац, хьох баккха бехк бац аьле. Хьа йижарий вежарий дера, хьа йижарий вежарий дера, хьох лар бехк бац аьле, аз геттара дика да аьле. Доккха дукха да аьле хьайна дӀатӀаэца. ХӀаьта аз къамаьл тахан тхога хьадала вола, аз болабе аьле, аз дукха болабе аьле. Вале, вале, хьанехкан. Абу аьле, Ӏумар аьле, дег къамаьл деш хинна цунга. Вале, вале, аьле, вале, арадода. Со кхераш аьле, укх шин кӀаьнка карах, акха биъ хӀама ца луш, тӀайола хӀама ца луш, уж бераш дов деш кхераш, со кхераш аьле цунах. Е кӀаьнк са дола кӀаьнк ма вале, вале, ве вухтан долча. Ас дазан дӀабахараш. Тхо детдом даланзар. Тхо дезар, тӀаккха шуьйра цхьа хӀама. Деша даха тӀехьа, деша даха тхона яц. Цу хана тхо доацар, цхьабараш еха бацӀаш тохаш. Цун разный кхыча тайпара йолаш, цу материалаш бацар кхыча тайпара йолаш. КӀаьда кусокаш яьккхаш, теш, кӀаьда яьккхаш, теш мара ярхаш, бацӀаш яьккхаш. БацӀаш еха, оха цхьабараш вер. Тха шин вешийна тхо иштта дӀадахийта магандир. ТӀаккха тӀехьа диса деша дахар тхона, деша дахар цул тӀехьагӀа. Ваьхьа оццувича, дукха тӀера яц дешара. ТӀаккха сой тхо кхоъ хьан кӀезига дешара дикагӀа дар. Цига, аз воша цӀа дийна дола кӀаьнк ва тха, со ши шу, тхо шиннех ши шу воккха мара вац. ЦӀа дийна воша кхерам фуд хац сона. Аз бен дӀаваьлла цига цхьа ноанахой болча 8 километр кхы цхьа ваха, тӀавоагӀар. Цхьа 14 шу даьнна кӀаьнк вар-кх со хьан, примерно, аз кхетадеш. Аз цу наькъа камар яц, хьуни къо чакхвоалаш хиннав из. Цига камар яц, на отравление хинна. Велла тхо аса, лорамаш барташ я, да, новкъост бе, меттиг яц, машен яц, вода яц, мехка даьха цхьа кхам. Ле, оц яц, мехка даьха нах ма дарий. Эх. Из дӀаваьлла, тӀаккха кхоъ дисар, ший-ший воший. ХӀаьта ваьзар Марем, из шийна тӀа ца кхаьчача ховргдац цу хана хана. Шийна тӀа ца кхаьчача ховргдац. Аз яхар бакъдолга, вай хьона Казахстан, мехкара Ӏовигача Казахстан. Тховра, 45-м, 44-м, 46-м, седьмом году хьона цига Ӏоваьча, царна дика дагадоагӀаргда, дика ховргда. Мосул, страшный Мосул яр. Мосул хьона 48-м году август бетта наха тӀера дӀаяьнна наха Мосул. Хамхой Ахьмада Юсупа йоалаяьй Йовлой ГӀобера да Марем. Ийс дезалхочун наьна вахар хоатт укх дунен чура. ЦӀен нана йоацаш, шоай висача Юсупа 20 шу доаккх саг ца йоалаеш. Уж ийс дезалхо ше лелавеш. Ма тамаш яр аз, уйланга яхийтар со, аз хьахезача. Тайп-тайпара балха тӀа волаш, ший дезал харц ца боалийташ, нахацара юкъ-моттиг лораеш, дика кхийнаб Юсупа дезал. Казахаша хьона, хьа лаьтта оаха оалар, да, шоаш хӀама хьажар баха дукха Ӏаяхьа, из дацар цар, сенна дар хац хьона. Вроде цхьабараш хьаькъал дола нах ба цар, цхьабараш зен долаш бар. Ну, из дацар цар лаьтта ма дай. 3 метр, 3 метр кӀоаргал чернозем яр цар лаьтта. 3 метр, 3 метр. Вайнаха шоай шин бӀаргар, аз ухье йоккхача хьаьта, аз тесаш. ТӀабоаккхарчар делаца оаха лаьтта беш, аз беш. Коартол чӀораш, дӀайолалуш. Ер мо, иштта ер мо коартол хьалхавар. Коапал чӀоагӀа дайча, дӀадаьхар. Из плодородни лаьтта дар, Северный Казахстан, бӀарг ма кхоачча шера ари из. БӀарг ма кхоачча. Там лесов очень мало, хьунаш кӀезига кхетар. ТӀаккха хьа фу даьд хац цу хана яхаш кӀезига. ТӀаккха тхона, эггара тхона юххе йолаш йола юрт хьона, тха колхоз темпе йолаш хилар, тӀаккха тига 30 къола хьачувоагӀаш со, Акмолинскера хьа а баьнна. Наьна-нанеи ненашеи боацаш тхо хьадаьхка ха я из. Костанайской области. Да. Хьу яр, дремучий хьу яр из, примерно 500 метр мара. Шура дацар цу хьун, но десятки, десятки километров яхар яр из хьу. Цхьаболчар тхьовра Пётр Первый паччахь эттаваьчул тӀехьагӀа цо дӀайийта яхаш яр из. Цхьаболчар хьона ший хьатӀаваьнна оалар, цун бакъдар хьаалхо нагахьа саг вац, местный жительство. ТӀаккха цу чу хьона кхычахьа шера аре йолаш, бетта чарча цу чу цунаш яха, цу чу йохка яхаш яр шоай кӀоригаш выращивать деш. ТӀаккха проселочный никъ бан бацар цига хьалбоагӀаш, цу хьун юкъе гӀолла веш хьалбоагӀаш. Тхо шин юрта юкъе проселочный никъ бар. Грейдер бацар, мецар дӀакхаьда проселочный никъ. ТӀаккха догӀа кӀезига ма хулий цига. Даггара дика хилча хьона, даьсса хьаяьча ден царна. Шозза мара дика сона дагадоагӀаш, кхы догӀа хиннадац из. ТӀаккха, амма догӀа доацаре из урожай чӀоагӀа хулар, чӀоагӀа хулар. ТӀаккха целинникаш ара а даьха, целинникаш хиннар хиннабар, кхычахьа дӀа шоаш бахача метте дукха управлять де ца волаш къестар бола нах хьа а болабаь цига, хьа а ваь. Из лаьтта яхар аьлла. Техника массадола хӀама хьадийта хӀама яха. Это уже 48-й год, в начале 48-го года дар из, яха хӀама. ТӀаккха урожай хилар цига, яхьа моттиг йоац. Вода дайта, мосул болаш лаьтта бола нах хьона. Тхона дезар кхо яхьа моттиг яц хьона яхе. А военный царидехар, американский машина яр. Царца салфи бар шофераш. Хьабаьхке, нам нельзя, тхо балха дӀадоагӀаргда, тхо делха дергда армера, набат тохаргда тхо, яхар. Белха вехташ хьона, цар дехар деш. Коа юкъе Ӏодоссадора хьона. Шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ машен коа юкъе нахана Ӏойоссайора цхьацца маьн. Цу хана наьха кераш хьалдизар, наьха шортта яа сискал хилар, яа хӀама хилар. ТӀаккха цу ханал цхьа масал яр. Ӏаьдал къе дар, эггара хала бола тӀом бари, Ӏаьдал чакхбаьккхар, Ӏаьдал немций хӀалакдаьр, вай Ӏаьдал ма дарий. Уже хьона, тӀера комендатура, да, даьдар, да, атташ яьннар, наха сел чӀоагӀа из дацар. Вай хьалха хьона да едда яхаш хабараш хиннад цига Ӏокхаьча Казахстане. АбоагӀаш да едда яхаш. Из доацарга, вай нормально нах деррига хайначул тӀехьагӀа. Цу наьха кӀалхарча населени, цар наьха кӀал бахаш болча наьха къамий. Цар вайца гӀулакх дика хилар. ТӀаккха царца дов шов хиннадар. Вешта хьона, кхы балха сога, например, балха я сога, укхунга балха дац аьнна оалаш хӀама хиннадар. ТӀаккха, а уже в 56-м году уже 15 ноября Буро тӀа ӀодеӀар тхо, цӀадоагӀаш. Цу хана первый раз долаш да яхаш дар лоа. Ерра муш доккха лоа дар, ӀодеӀар, бӀарг ма кхоачча, ӀодеӀар. Шозза дӀаваха цига. Йовлой цхьа воккха саг вахар, Дана яхаш йовлой. Ай, вож бийса яьккха, тӀаккха кхы саг вац гӀалгӀай. А тха шин веший ши-ши саг шаккхе хала ца могаш мотт яр. Эггара воккхачунна, шоллагӀчунна. ТӀаккха бай йоалае хац, аьнна, хӀаьта къамаьл ладувгӀаш сац хиннав со цу хана, воккха вар со уже. Цхьаннахьа гӀалгӀай бараш дӀабаьхка бахьа да вай. ТӀаккха мича гӀо да вай, аьлар шоллагӀча вешийга воккхачунга. Онгуста гӀо да вай, аьлар. Цига гӀалгӀай хьона 400 ах цӀа баьхка йоах хьона, уже цӀадаьхка. ТӀаккха цига Ӏуйрийна дийца, цига дийца яха Ӏуйрийна. Цига дӀадахар тхо машен оттабаь, тхоай хӀамаш тӀа етта машен. Кхалнах машен тӀа а бушбаь. ДӀадаха, цига даьхар тхо. 58-й год кхаччалца, бӀаьсти 58-м году, тричера юха Оалхам хьалдахар тхо, тхоай бей даьхар метте. Харцо, Из гайна а, ганза а гучайоал. Нахаца Ӏимерза а, безаме а хила веза, ер дуне вай зувш да. Вешта ялсмале яккха хьажа деза вай, вочоа хьарамчоа лоралуш, аьлар Райхьанта. БоккхагӀбараш, къабеннараш къабенна ма беннабий, цу ханара бараш боккха ба. Аз а дарш кхалнахага, шоай кхалнаха де дезаш долаш дола хӀама. Кхалнаха де дезаш дар де деза. Шоай кхалнах кхалсаг ма йий, тӀаккха маӀа нах мо. Со се бакъдар аьлча, са вешийна хов из, со мишта лийннай. Балха хиннай. Цига цӀагӀа балха яьлар из дукха. Болх лелабаьб аз, дезал лелабаьб аз. ТӀаккха сай да-нана доацаш беса. Хьо мо ба лелаш болча наха нийса хила веза хьо. Хьай вешта ма долла, хьо тӀехвала веза. ХӀама хьаде деза, ваха веза. Дезал лелабе беза, аз бакъдар аьлча, да-нана долла ден беса. Сай маьр-веший лелабаьб. Бесаш сага дукха хул хӀамаш. Иштта сона-м хац, дунен чу хӀанз укх хана хӀама йийнай со сай вешийца. АлхьамдулиллахӀ, хоастам ба Далла. Дала сайна хьаденначун, халчун, аьттачун цхьатарра хиннабаьб аз. ХӀана, сона Дала денна дезаш хиннад из. ТӀаккха хьайна Дала хьаденнар, цо хьона тӀадиллар леладе деза-кх. Ламаз дале, из де деза, болх бале, бе беза, цӀен доал де деза, хьа цӀен да ца хилча. Араваьнна дӀаваха йиш мича я бераш дӀакхийса. Аз сай берашта доал даьд-кх. Яхе гӀерташ, вужар лелабаьб. Бакъдар аьлча, веннар сона раьза волаш дӀаихаб, маьрша веш бараш. Иштта хӀамаш да. ХӀама хьадаьд саг, лергвац хьона. ХӀама хьадаьре, хала дар даьре венна вале, эггара хьалха ем хургьяр со. Веза хинна волча Даьла тӀа болх билле, дӀалела веза саг хинна, Даьла чакхвоал. Дала чакхвоаккх массанахьа. Даьла хьай, са бакъдар аьлча, масса баргаш байна мийсар са. Е цхьа воша мара виса вацар са, сай даь-цӀенах. ТӀаккха Эггара хьа хьамсара вар ва-кх хьа виса. Ер са эггара. Хьайца шул яр? Ер виса ва хьамсарах. Цудухьа я аз, тхьовра, да, вутав къус. Тхьовра зӀамига долча хана, Сибре Ӏодихьача хана, цхьаллиннад. Тхо ши. Шоай, мишта хулар шун? Даьла. ВӀаший хьона эгӀаздахий, хӀама хуларий? ВӀаший эгӀаздохацар тхо, цу денз лати, довди хьатӀабоагӀаш эшам бора оаха. Шинне цхьана. Шийна могар да, йо, доаллар оттар, дешар дац вахтар, доал баьлча. Да, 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 чу он вале, тӀехьашка цхьана лачкъий хулар со. Со тӀайодар. Тхо ши цхьана хиннад массахана. Массахана. Цудухьа дружно долаш дӀадахад масса. Иштта сона хац, шийна Дала хьаденнар леладе деза. Гаргара саг везача, гаргара саг лоархӀаш хила веза, гаргара саг веза веза. Хоза велавенна, из чуийцача, чин, хӀама дожац цу сага. Ӏа хьашийцача сага, кхы вӀалла деце, хьона тешал дий хьа цаӀ хул цох. Хьа сагӀа кхет из. Хац сона, шамар леладаьд аз, сона цхьа дукха сай вешийна санна сона хац. Аз дукха Ӏомадаьдац уж. Со даиман сайца Ӏаьдала балха лийннай цига. Цига цӀено. Хьалха хьо цӀагӀа йоаха йий? Е. Цу хана хьо маьре яхале, хьа саг йоагӀача, водача, тӀаккха йоӀ ма йий аьнна, замах хий, мах бола йодаш, хӀамаш ма хуларий хилацарий? Хулар. ХӀанз кӀезига лоацца мишта дар из цу заман чухь? Деллахьа, хоза дар, мах бола йодар, ну, да-нана дар. Да-нана дар мара йодацар мах бола. Цу ден ловзарга болхар, со се йигай, шо дукха да хьона. Дисад тхо иштта, да-нана тӀа дисача, цу Мухьмада леладаьд тхо. Да, цхьаккха беса, детдоме меттел цхьаннахьа дӀатӀатахийтадац цо тхо. Тхона доал даьд цо, да волаш санна доал даьд цо. Ераш дӀа а лургбац, ераш соца хила беза. Айса кхебергбац, аьннад цо. ТӀаккха иштта, кхоачашдаьд. Кхоачашдаьд, дер, чӀоагӀа даьд, кхоачаш. Иштта, тха семья, бакъдар аьлча, тха даьга-наьнагара хьадоагӀаш хила дезаш да из, барт семья хиннай тха, массахана барт семья. ХӀанз цкъа сона халахетар даь цхьа воша вац. Шолвар-м, вер-м тха хӀаьта-вета сай ма вий со. Цу шинне цкъа халахетар даь дац цунна хьал. МассагӀа хала ма хулий, халахетар де дезаш, тӀачӀогӀа везаш хулаций хӀама, цхьацца эгӀазвахе массаг. Хьал ер иштта ма делахь, вож иштта делахь, аьле, цхьацца алаций. ЦӀаккха сона халахетар даь дац вежарий. Хьо хье дика хинна хургья? Дика хинна хацар дер. Се мишта хиннай сона хац. Даьллахьа, атта долаш мишта леладу уж, леладечар атта долаш леладац уж, бер бекар. Цкъа цар я бера йист тӀачайха царна лоьтая яц цо айса лелабеш кӀаьнкашта. Иштта шоаш хӀама кхаьлла, шоаш хӀама ятта, дика яьлча хӀама оал аз, меца долаш дӀа ма гӀолаш со. Малаш ба хьона цӀа бувцараш? Мервеш бераш. Уж леладаьд Ӏа? Леладаьд. Масса бер леладаьд? Кхо бераш. Цхьа йиӀиг, ши кӀаьнк бар. Хьай бараш лелабаьб, уж лелабаьб? Уж лелабаьб. Кхы цӀен-да хиннавац? Кхы цхьаькхаш лелабаьб, Мервеши виӀий бараш. ЦӀен-да хиннавац хьа? Вац. Ну, со ялта яц Дала хьона. Дала, хьона дог доагӀаш хилча, веза хинна вола Даьла, хьо гуш вар, хьо кхоалаш ва-кх ер. Хьайна могар Ӏайдергда-кх хьона. Ӏа хьабеннар аз Далла бу-кх хьа, кхача оалар аз. Са сайца иштта дий. Хьанал болаш а дам тӀа хьанар яьннай. Даьла вазор, цу Дала со дика ма лелаяй. Даьла вазор, дукхаза лоза ма яй со, со гаьна доале. Дукхаза лозаяй со, цу Заграцана балха яьллай со цхьайтта шера. Вагонаш отташ. КӀига, хьажа кӀига. Хала болх бар из чӀоагӀа хьона. Аз из ду яхаш, берригаш сона из ду, тӀаккха сутара бараш, боккхий истий бар. Даьллахьа, цхьа хана из де, юха гаьна са Ӏохайча. Сона хьанал хургдац аз укхазара сайна хьадоаккхаш дар, аьле, сона магацар. Сай са Ӏодилла болх баьб аз. Ше хьаваьнна ший къаман сий деш хила деза дар аз сайга. Ше хьаваьнна ший къаман сий деш. Къаман юкъе хьона ийрча даре мудар дувцаш вола сагана. Цунга лам дувха а дар аз кхыча нахага. ХӀана аьлча, вай къам дуненахьа чӀоагӀа сий долаш, кхы мел болаш, паччахьаш, къамаш вайх тамаш еш къам хинна дар. ТӀаккха из дицдала мегаргдац тахан нахана, кхыча нахана мегаргдац дицдала. ТӀаккха из яцан дицдалой, шоай къаман оамал, шоай къаман Ӏадат, шоай къаман хьона денал, шоай къаман эгал, из дицдаларгдац царна. Из ховш хургба уж нагахьа санна, шоай къаман сий деш уж хуле. Къаман сий де мегаргдолаш къам хинна дар. Дунен цхьа паччахьа, цхьа моттиг хиннаяц из ца деш. ТӀаккха из вайна дагадоагӀаш хуле, из вайна дицдалаш хуле, из тхоашта ховчох, тхо доккхий нах из дӀахьехаш хуле, кхы нах из дӀаэцаш хуле, вай къам тхьовра мо чӀоагӀа хургда, чӀоагӀа, тхьовра мо чӀоагӀа. Аз доккхал дер ба вай кагий нах. Тхьовра хана, воккха волча сагага сона, дӀа дикан мо венча Ӏохайша вагӀаш хилча, цхьацца хапаьба саг венча метте вена, дунен къамаьл ма де оалаш да дукха дийшача наха. Даьла хьоахаве вай цига ла яде. Из дале, дусна мел Ӏове, дувцаш хул. ТӀаккха кагий нах, ши беш нах, мый ва, Даьла товар Ӏочукъоам тӀа, Даьллахьа, наькъа хул сона, дегча наькъа хул сона, дегча. ХӀана аьлча, со хиннав, зӀамига хиннав со. ТӀаккха цул тӀехьагӀа хьона зӀамсаг хиннав, тӀаккха къонах хиннав, хӀанз воккха саг хиннав. Сона дезац вай къаман, са Ӏаьдала болх лелаш санна, дукха нах командировка ихав со, дукха нах да. Сона мара товр бола кагий нах хьона хьабаьхке. Со зӀамагӀа барий меттел, са ханара барий, соца эздел ловкъал дер, со воккхагӀа вола мо хьона. ДӀаихаб, вай кагий нах хьона мо баларе, уж эшал баларе, хургдацар из. Хургдар из, хургдацар. Да, да. ТӀаккха со дукха нах командировка хиннав, дукха нах арахьа хиннав, арахьа деша вахаш хиннав. ТӀаккха са Дала хьакхабе ала хӀама дац. Дика дар фу аз вай кагийча наха, дика дар фу аз. Ала хӀама дац. Сона нийслургвац. Дукха нах командировка леш, арахьа хӀирашка деша ваьгӀав со, кхыча сарралца хана, сона эшал бараш хилча, сона ца ховш а дацар, тӀаккха уж ца бовза а вацар. Сона нийслургвац цар саг, эшал саг, эшал саг мо саг я. Дина цар боккхача къаман хьона, цхьа ассистент ва, цхьа мо саг воацаш хила йиш мичай из, хургдац из. Уж хургба вай. Цхьа бакъда сона нийсденна бац. ТӀаккха даже кӀезига хьона бегена къамаьла, цхьа иштта курал сонтал цхьа белхаш вола саг хьона, хьанах хьона. Аз хьога товр къамаьл дац, хьайна ца товш дола къамаьл, хьай къаман наха юкъе ма де Ӏа аьлча, сона сийсап, аз да аьлча. Ер вай товш дац ер. Вай къам эздийта, къам бе аьнна аьлча. ТӀаккха ший наха ахай-вет беш хила бокъо яц саг, ший къам, ший нах Ӏарбе гӀерташ хила саг. Из бокъо яц. Аз яхар фуд, ший гӀалгӀа вале, гӀалгӀа хьаваьнна вале, ший хӀана гӀалгӀа волаш ваха веза, гӀалгӀа волаш венна дӀавала веза, ховш хила веза зӀамсаг хӀана. ЧӀоагӀа хургва, дика хургва. Из а дар, иштта хила аьнна. Ше мел йоккха ха, акха волаш, син паргӀато йоацаш, йоккха харц цунна тӀехьаваьнначо. Син боарам лакха болаш, паргӀата ва нийсхо езар, из лелаяр. Цу нийсача никъ тӀа гӀолла дӀадаха Дала низ лолба вайна.